totale bedrag wat ons ingesamel het van al die wijke, wijk A tot 32 of 31, is 157.006. Wijk in die derde plek. Nou net seker laat, want ek het nog 'n paar laat inskrywings gekom by die deur. Dit is wijk 23 met 12.295. In die tweede plek is dit wijk 18 met 12.500. En dan in die eerste plek is dit wijk 28 met 13.520. Baie geluk aan al die debutante en al die wijke en baie dankie vir u samewerking. Dit was baie goed geweest. Oké, dames en heren, kan wijk 23e debutant naar voren komen alsjeblieft. Wijk 23e debutant, kom eens even aan de klap. En die derde plek. Oh. Kom gewoon terug, kom gewoon terug. En kan bij staan, dame. In die tweede plek het ons vir wijk dames en heren, in die tweede plek het ons vir wijk 18. So wijk 18 is een debutant kan naar voren komen, kom ons even aan de klap. En dan ons wenner vir die aand is niemand anders as wijk 28. So debutant kan naar voren komen alsjeblieft. Dames en heren, dit is ons top 3. Kom ons geef hulle 'n lieflike handeklap. Dames en heren.
heren, iemand met dan ook net so vinnig help. Ons het nog 2 pryse wat ons gaan weggeven vir die aand. Dis nou die best dress couple man en dan jou best dress couple vrou vir die aand. So kyk so 'n bietjie rond en geef vir my 'n tippie. Wie u ook dink wie die best dress is vir die aand van die vrou en die man. Dames en heren, ons vraag ook dan nou dat al die debutanten ook net naar voren komen en dan ook net alle plekken innemen in de achterkant van hulle, zodat elkeen van hulle geskenkie kan krijgen. Dames en heren, ons top 3. Wijk 15, kan maar naar voren komen alsjeblieft, wijk 15. Wijk 8. Wijk 22. Wijk 6. Wijk 4. Wijk 5. Wijk 7. Wijk 1.
24. Wijk 14. Wijk 9. Wijk 10. Wijk 21. Wijk 27. Wijk 31. Ik heb nog gewonderd, waar is mijn wijk? Kijk, kom het aan mijn wijkse mensen. Wijk 20. Nou, dames en heren, dit is ons debutant. Kom eens even een lieflijke aanklap. Bye bye, dankie. Dames en heren, ons wil maar net herhalen dat die mooie bedrag is ingezameld van 157.060 cent. Geef wel een lieflijke aanklap. Bye bye, dankie, wijke. Dames en heren, ons gaan zo door de loop van de aand, zal ons dan die best 1000 kappels aankondigen. Ons gaan nou die band die geleentheid gee om net vir ons so 'n paar inleidings te gee van hulle musiek. En dan is u vry om dan nou, kan ek net 'n aanduiding kry vir die kombuispersoneel, is julle reg vir ons vir die hoofgereg?